My people, one of our African president wey dem dey call George Weah, the Liberian president, na him be this. You're welcome to my show. Before your face, in fact, you are a disgrace to Africa, sha. Na wetin I wan just let you know. This man, na him be the president of Liberia. Him pikin wey him born, him pikin dey play for another country wey be say him dey play, him be president for Nigeria. Him pikin dey play for US. Wetin vex me pass for all these things be say this man come leave Liberia. He leave Liberia with him wife and some of him people, you understand, in parliament and be him people. They waka, use the taxpayers' money of Liberia, come go Qatar for the World Cup, go watch him pikin, come still dey celebrate him pikin for Liberia. My people, una watch am first. Na the video na him be this. Good luck, eh? See you. Okay. Maybe we'll come back. Good grade, man. The final will come back. Una don see am. Una don see wetin I dey talk. Una don see. Abeg, bring him face back. George Weah, you are welcome. You see, if you no know wetin you don do, me go tell you. You know say since all these days, I dey even dey think say, you know, I don dey silent for your matter. You just be that, you know, as you take get that presidential seat, you know how many years you run, take run finish before you get this seat. And the way your country be now, you know say for Africa, na your country now, Liberia, na im get serious crisis pass. Wey be say they dey kill themselves anyhow for that country. War, different things dey for that country. Poverty wey dey that country na heavy thing. Now your own pikin wey you born no even believe in the country where you, as a president, the presidential, abi the president, abi how I go take talk am. You sure you understand? You are a disgrace to Africa. In fact, you are a disgrace to me. You know why? Because you be president of a country. To say na normal person do am now, we go still dey talk am, okay, maybe he get the spirit of japa. You understand? But you as a president, your pikin sef no believe in you, say you be president of their country. Eh? You are a disgrace. And you still dey go, dey happy, dey go, dey use the taxpayers' money, take go wash am again. If na another country this one happen, better country. I no know wetin the people of Liberia still dey do. And some African leaders, I no know wetin they dey do. Because this one na disgrace to una sef. Nothing wey una fit talk for the world, they go look una as down, say una nothing. I no know wetin they still dey do for that Liberia, when they never protest, say make you comot for that seat. I no know wetin they still dey do. Eh? If na another country, na resign, you don resign straight. In fact, e no fit even happen sef. Just be like make Biden pikin now dey play for UK or dey come play for Nigeria. Na so e just dey be. Alright, my people, mo go straight to another news.